Quick Ilocano word of the day. Ano sa Ilocano ang gulay? What is the Ilocano word for vegetable? Nateng. Let's say that again. Nateng. Kayat ko daytoy nateng. Sa Tagalog or in Tagalog, gusto ko itong gulay. Sagmamano daytoy nateng. Sa Tagalog, magkano itong gulay? Haanak mangmangan tinateng. Let's say that again. Haanak mangmangan tinateng. Sa Tagalog, hindi ako kumakain ng gulay. Ramanam daytoy nateng. Ramanam daytoy nateng. Tikman mo itong gulay. Marunggay latta ti kayat ko nga nateng. Let's say that again, slower. Marunggay latta ti kayat ko nga nateng. Malunggay lang ang gusto kong gulay. Inya nga nateng daytoy. Inya nga nateng daytoy. Anong gulay ito in Tagalog? Nateng manen. Nateng manen. Sa Tagalog, gulay na naman.